Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí óilam de Cuyes Faiyet. Onoráre Elómor Morkosor mazé abar suagot gorá zar. Aziya onorár muúntu hotá hoiyúm de, eén uggúa hástir baabute, zibá niki cúdu musolmanor no, non muslim ókkolor foijjonto uggúa favourite person, íba óilde none other than Doctor Zakir Naik. Íbar baabute bout maincé íbare dekíleyo, siníleyo, íbar baabute bicí hom zane, íbar biographyr baabute bicí hom zane. Yíanolla bóli añí mone goijjí de ki íbar baabute kessú, íbar biographyr baabute kessú onoráre buzáibolla bóli. Yíanolla cúru gorí. Doctor Zakir Naikor óilde fura nam óilde Zakir Abdul Karim Naik. Ar íbar ekkán nickname asé, yían óilde Didat Plus. Didat Plus hoiyére kiyá nickname diya hoilé, íbar ustad accíl de Sheikh Ahmad Didat. Sheikh Ahmad Didatottú de asé íba bicí inspire óiyére, íbar de asé nickname Didat Plus yían diyé. Ar íbar bouwor nam accíl, bouwor nam óilde Farhat Naik. Ar íbattú de asé fuain asé de tinnúa, uggúa óilde Farik Naik, ar uggúa óilde Zikra Naik, ar uggúa óilde Rushda Naik. Doctor Zakir Naikor bafmar nam óilde, parentsor nam óilde, bafor nam óilde Abdul Karim Naik, mar nam óilde Roshan Naik. Doctor Zakir Naikor zonmo óiye de 18 tarík Októbor 1905-or háiçot mazé. 2022 hísafe sailé Doctor Zakir Naikor boc ehón 57 bosór óiye. Ar íbar zonmo están óilde Bombay, India. Doctor Zakir Naikor nationality óilde Indian, ar íbar citizenship hísafe sailé age Indian accíl, ehón de asé íba Saudi óiye, Saudi Arobor bacinda boinné. Ar íbar education qualification or uore ekká gorí nozor di sailé íba ki ki degree ókkol hásil goijjé, hon hon college or mazé fonná foijjé, ínor uore ekká gorí añára nozor di sai. Doctor Zakir Naike Kichir Chat Chelaram College hoó de yíanor mazé foijjíl. Ar íba medicine study goijjíl de Topiwala National Medical College. Éntu de asé medicine study goríyore de asé BYL Nair Charitable Hospital ekkánor mazé 2-3 bosór anik de asé íba doctor hísafe ham goijjíl. Éntu fore zaiyóre Bachelor Degree of Medicine and Surgery, MBBS, zibá niki degree asé íba the University of Mumbai ttu hásil goijjíl. 1987-or mazé Doctor Zakir Naike uggúa bicí bodda Islamic uggúa preacher loiyóre dola óil, zibár nam niki Sheikh Ahmad Didat. Íba de asé íbar ustad ó accíl. Zaá kessú Islamor baabute, dawotor de asé silsila yíanor baabute zaá kessú cíkkil ín de asé íbar hañsóttu íba hásil goijjíl. Ehón añára íbar career or uore ekká gorí nozor dháli sailé, 1991-or mazé íba de asé ziyán dawotor de asé silsila cúru goijjíl, yíanoré íba de asé 1991-ottú lóti cúru goijjíl. Ar 1991-ot cúru goríyore de asé íba ekkán platform toiyar goijjíl, International Islamic School in Mumbai buli hoiyóre. Ar ekkán platform toiyar goijjíl de yían óilde The United Islamic Aid buli hoiyóre, ziyánor torfóttu de asé beca beci gorib gorib musolmanor muslim youth ókkolore de asé scholarship diya zaito, Islamicor baabute college foribólla. Zibá niki Naikor bou Farhat Naik asé, íba de asé, íba uggúa de asé president accíl women section or, zibá niki IRF asé, International Islamic Research Foundation, íbar de asé women section or president. 21 tarík January 2006 mazé Naike de asé founded goijjíl de Peace TV re, fuáñre fuáñre areggúa satellite TV channel colail de íbar nam óilde non-profit Emirati Satellite TV Channel Network, zibá niki duniyair mazé world's largest religious satellite TV channel network accíl. 2021 Marcor dusára hissár mazé Naike de asé launch goijjíl Al Hedaya uggúa TV re. Al Hedaya hoiyóre uggúa TV channel platform uggúa launch goijjíl, zibát mazé de asé házar házar gónta ola video ókkol, 40 ottún aró duniyair de asé mochúr mochúr Islamic speaker ókkolor de asé házar házar gónta video ókkolor Islamic knowledge de de kissú video ókkol, content ókkol Al Hedaya TV channel or mazé asé. E 40 beci mochúr Islamic speaker inor bútore asé de Sheikh Ahmad Deedat, Yusuf Estes, Husan Yi, Bilal Philips. Endilla endilla aró 40 mochúr Islamic speaker ókkolor házar házar content ókkol, video content ókkol Islamic knowledge or babote Al Hedaya TV channel or mazé asé. Doctor Zakir Naikor lecture ar de debate or babote hotá hoité sailé, Aij foijjonto duniyait mazé Doktor Zakir Naike dase 4000ottún aró beci lekcar ókkol diyé. Doktor Zakir Naikor foila dibet accíl de óilde 1994or mazé. Ar 2000 salor mazé dase Doktor Zakir Naike dibet goijjíl de Doktor William Campbell loiyóre Chicago mazé. 21 tarík Januari 2006 mazé Doktor Zakir Naike dibet goijjíl de Indiyar uggwá bodda pondit, zibar nam óilde Ravi Shankar. Íbar loiyóre dibet goijjíl. 2011or Februarir mazé Oxford Union, ziyán niki Oxford Union asé, Oxford Union loiyóre uggwá dibet goijjíl. Indiyattú direct video call loiyóre uggwá ei dibet goijjíl. Doktor Zakir Naike sailé bout zaga ókkolot dase Doktor Zakir Naikolla invitation ókkol aitó, kintu kissú boro boro invitation ókkol aiccé de inor babote onorare kissú hoiyum. 2004or mazé Doktor Zakir Naikore invite goijjíl de University of Melbourne ottú. 2006or August or mazé Doktor Zakir Naikore invite goijjíl de ST David's Hall ottú. 2014 mazé Doktor Zakir Naikore invite gora gil de President of Gambia ttú. Ar 2012 mazé íbare dase invite gora gil Malaysiar torfóttu. Endilla bodda bodda aró bout házar házar zaga ókkolor mazé íbare dase invite goijjé de accíl. Ér bútore dase hín kissú major invitation ókkol eriya. Ar Doktor Zakir Naikor dase zindigir mazé Doktor Zakir Naike ki ki hásil goijjé, ér kissú major achievement ókkol onorare buzái dim. 2013 mazé Sharjah Award for Voluntary Work. Sharjah Award íba dil de Sultan bin Muhammad Al Qasimi, ziba niki Crown Prince accíl and Deputy Ruler of Sharjah. 2013 mazé Dubai International Holy Quran Award háil, ar dase Islamic Personality of the Year. Ei award íba Muhammad bin Rashid Al Maktoum, ziba niki Dubair ruler accíl, íbar torfóttu diya giyé. 2013 mazé Toko Ma'al Hijra 1435-2013 award. Ei award íba dil de Abdul Halim of Kedah, King and Head of State of Malaysia torfóttu diya giyé. 2015 mazé Service to Islam, zibar niki King Faisal Award buli hoó. Ei award íba dil de Saudi Arabor badcá King Salman bin Abdulaziz Al Saud or torfóttu. Doktor Zakir Naik hoó de íbar personality, íbar ekkán passion ki hoilé íba uggwá dase comparative religions or uore ham gore, íba uggwá Islamic speaker, Islamic public speaker, ar íba dase, íba bout maincóttu yián confusion asé de íba uggwá alem en mone gore. Íba uggwá asóle professionally alem no, íba uggwá doctor, medical doctor, ziba niki MBBS goijjé de endilla uggwá doctor. Ar íba dase dawotor ham silsila yián kiyólla cúru óiye hoilé Sheikh Ahmad Didat, ziba niki íbar ustad accíl, Sheikh Ahmad Didat dase age lóti dase comparative religion or uore ham goittó. Íbar loi dol ói, íbattú dase inspire óiyore Doktor Zakir Naike doktori hamottú dase ei silsila dawotor ham yiánore cúru goijjé. Acá gorí aijjar video onoráttu informative laiggé, bála laiggé de óile dase like, comment, share goríba. Ar añárar Elomor Morkoz ziba YouTube channel asé, íbare subscribe goríba. Endilla endilla video ókkol aró faibolla YouTube channel or bell icon ore sibi rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.